Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammānaṃ tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakanicchadhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena kāyaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalādhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena manodhātu. Taṃ sampayuttakasahaḍḍhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalādhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Sahajātapaccayā hoti, cattāro khandhā arūpino, aññamaññattajātapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā, aññamaññattajātapaccayena paccayo, ākaṅkhitakkhande nāmarūpaṃ, aññamaññattajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo, rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo, ākaṅkhitakkhande nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññanissayapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā, aññamaññanissayapaccayena paccayo, ākaṅkhitakkhande nāmarūpaṃ, aññamaññanissayapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ niccayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo, upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo, purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalādhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanāpi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā saṭṭhāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ purejātabijena paccayā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakaniccadhammānaṃ kacchikāle purejātabijena paccayā kacchikālena purejātabijena paccayā pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātabijena paccayā āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanabijena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalādhammānaṃ āsevanabijena paccayā. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanabijena paccayā kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammabijena paccayā cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ kammabijena paccayā vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññavipākabijena paccayā āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārabijena paccayā arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ āhārabijena paccayā indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyabijena paccayā sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyabijena paccayā ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyabijena paccayā jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyabijena paccayā kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyabijena paccayā rūpajivitindriyaṃ ghatattharūpānaṃ indriyabijena paccayā arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ indriyabijena paccayā jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ jhānabijena paccayā maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ maggabijena paccayā sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttabijena paccayā vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttabijena paccayā arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttabijena paccayā atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthibijena paccayā cattāro mahābhūtā aññamañña atthibijena paccayā okkhiṇṭiṅgaṇe nāmarūpaṃ aññamañña atthibijena paccayā cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthibijena paccayā mahābhūta uppādarūpānaṃ atthibijena paccayā Cakkhuṃ āyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disiyā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭiṭṭhānānupaṭipadānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Samanantaravigatacitacetasikā dhammā paṭipadānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vipākapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro skandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nisiyā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso. Sādhu, sādhu, sādhu. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayantu jayamaṅgale. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayantu jayamaṅgale. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayantu jayamaṅgale. ကျေး ဒုက္ခခပ်သိမ်း ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာလိုလားကြကုန်သော အားလုံးသော တရားဓမ္မအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် sakyānaṃ သာကီဝင်မင်းတို့၏ nandivaḍḍhano စိတ်နှလုံးကို ရွှင်ပြုံးနှစ်သက်စေတတ်သော buddho သစ္စာလေးတန် တရားအမှန်ကို ကိုယ်တော်တိုင် ထိုးထွင်း၍သိသော subbaññuta မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် bodhiyā ဗောဓိပင်၏ mūle အနိပ်ပတ်ဝန်းကျင်တစ်ခုလုံး၌ jayanto yathā devā ဗုဒ္ဓ ကိလေသာနှင့် ခန္ဓာ မိတ်ဆွေ အဘိသင်္ခါရဟုဆိုအပ်သော မဂ်ငါးပါးတို့ကို duṭṭha မဆောင် ကျိုးမနှောင့် ဘေးအလွင့်တခု အောင်မြင်တော်မူပြီးသကဲ့သို့ evameva ဤအတူသာလျှင် tutvākam ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာလိုလားကြကုန်သော အားလုံးသော တရားဓမ္မအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် jayamaṅgale အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်မင်္ဂလာပေါင်းတို့သည် hotu စဉ်ဆိုင်းမသွေ ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Tutvākam ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာလိုလားကြကုန်သော အားလုံးသော အလှူရှင်အလှူမနှင့်တကွ အားလုံးသော တရားဓမ္မအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် jayantu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည်အထိ loke လောကုတ္တရာ အကျိုးထူးတရားတို့ကို vaḍḍhantu တနေ့တခြား တည်နေလကဲ့သို့ တက်နေလကဲ့သို့ ကောင်းစွာမသွေ အောင်မြင်တိုးတက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာ